Khai le tuni in ah gupkhiatna thu holimna tomno a part 2 na a thulu dingin ah ansang zong Ruth lo neipa zi suak cih thu tomno khat kikum kik ding hi hang. Topa kammal Lai Siangtho mun nih sim ni. Thuhilhkikna a lian 24 a neu 19. Na lo ah an la dingin lo lai-ah an lom na mangngilh uh ciangin a tawm dingin na pai kik kei ding uh hi. Tuate pen pemta pa nei lote le meigong numeite ading ahi hi. Mate a lian 15 a neu 22 panin ah tate an nengkia uiten tawm thei lai buang hi lo hiam? Ruth Lai Siangtho sung i et ciangin ah Elimelek le Naomi te nupa in tapa nih na nei uh a, a tate uh min pen Mahlon le Khilion hi a, amau i tenna Judah gam Bethlehem Ephrathah a kicihna munah kial tung ahih manin tua kial hangin ah Judah gam panin na na pemkhia uh a, Moab gam na na tung uh hi. Moab a om ciangun a tatpate in ah zi hong nei a, a zite uh min pen Ruth le Orpah ahi hi. Kamsiatna lianpi tawh Moab a om sungun ah a pa uh Elimelek ahi zongin a tapate Mahlon le Khilion ten ah hong sihsan tak ciangin ah Naomi te innkuan sungah meigong bekbek gong thum bang kithuapin hong om uh a, Naomi in ah a mote kiangah tu laitakin ah kei sung panin ah pasal khat a piang hi leh zong ngak zo tuan lo ding na hih manun hih mun panin ah ciah unla Topan maipha hong pia henla pasal dang va nei un ci-in a sawl ciangin ah a mo Orpah in ah a teeknu namin a teeknu kiang panin hong paikhia a, Ruth in ah a teeknu kiangah ka ciah nading ahi zongin bangmah hong cici nawn kei in. Na paina munah ka pai ding a, na Pasian ka Pasian hi ding a, na minam pen keima minam hi ding hi. Na sihna munah ka si ding hi a cih ciangin ah Naomi le Ruth a gam uah hong ciah kikin Bethlehem ah hong tung kik uh hi. Bethlehem a tun tak ciangin nuntak kivak nadingin ah Ruth in ah lo zau ah ansang kaikhawm dingin hong pai a, ni khat ni ciangin mihaupa Boaz i lo zau ah Ruth in ah ansang hong kaikhawm a, tua ansang a kaikhawm Ruth pen lo neipa Boaz in ah a et ciangin a gamtat zia, a kihek zia le a tangthu teng a kan ciangin ah a lungsim sung panin hehpihna le veina na na nei hi. Ute naute, Mate a lian 15:22 na pan i et ciangin Kanaan numeinu in ah Topa Jesu kiangah, Topa aw, ka tanu hong damsak in, a cih ciangin Topa Jesu in ah tate an pia dinga hong pai hing. Tate an nek ding uite pia ding ka hi hiam a cih ciangin Kanaan numeinu in ah Topa aw, hi mah hi. Ahi zongin tate an nengkia uite in ah top khuan ngah hi lo ahi hiam a cih ciangin tua lai-ah Kanaan numeinu tate an nengkia a tawm ding nu, ansang a ngaknu in ah i Topa Jesu lungtang lawngkha in maipha ngah ahih manin tua ni in ah tate ngah ding thupha ngah in ah a tanu damin a inn ah hong ciah hi. Tua mah bangin ah hih lai munah zong mihaupa Boaz i lo sungah Ruth in ah ansang kaikhawmin a om ciangin Ruth i mithek zia le gamtat zia a tangthu in ah lo neipa Boaz i lungsim lawngkha ahih manin Boaz in ah a nasemte kiangah anphal tampipi nusia tunla hua lai-a ansang kaikhawm nu adingin la kik nawn kei un ci-in maipha na na pia hi. Ute naute, a tawpna ah Ruth in ah Boaz i lupna ah zanin va pai-in a khelam panin va lutto a, a tawpna ah ansang kaikhawm nu lo neipa zi hong suak mawk hi. Hih lai munah bang gen nuam i hiam cih leh tua Ruth i nuntakna in ah tu laitaka eite tawh a kibang i hi a, nambat khatna Ruth pen namdangte hi-in Israel suan le khakte hi lo a, Moab panin ah a kilam mo ahih manin namdangte, ahih kei leh Gentile-te hi a, a nihna tua Ruth pen amah pasal a neisa a meigong nuthawi khat ahih manin, namdangte khat bek zong hi lo, meigong nuthawi khat in ah lo neipa mihaupa i zi suak ding cih pen a ngaihsut hakpi khat hi a, hih lai-ah Ruth in ah lo neipa zi a suahna pen ama lampang pana hoih man phat man le a ken a suan a tam luat mana lo neipa zi a suak hi lo in ah, lo neipa i lungsim sungah a om itna le veina le khualna hangin lo neipa zi a na suak ahi hi. Tua mah bangin ute naute, tuni-in ah zong eite nuntakna sungah Ruth bangin ah tate an pia dinga Jesu hong pai hi a, eite pen tate hi loin namdangte, Gentile-te, tate an nek ding a nuai kia a ngak bekte i hi a, tua bek tham loin ah eite pen buhphal kaikhawm a, buhphal a tang dingte hi loin ansang a kaikhawm ding lela Lai Siangtho in ah hong gen ahih banah, i melhoihna, i cidamna le i pilisiamna, i neih i lam tampi tak Satan adingin ah pat liangin a piasa Pasian mai-ah nuthawi tawh a kibang i nuntakna pen tuni-in ah bang hanga Jesu Khazih i zi suak thei mawk i hiam cih leh, Ruth mah bangin eite hoihna phatna le i ken a maipha ngah theih nading i hoih man cih bang hi loin, Jesu Khazih sungah a om itna le hotkhiatna veina hangin ah tuni-in ah Jesu Khazih i zi a suak theite i hi hi. Khatvei lai-in ah England kumpipa John ngana in ah kumpi a sep laitakin tangval lai ahih manin America-te nuthawi Simpson a kici khat hong ngai hi. Tua le England kumpi thukhun sungah kumpi khat in ah nuthawi tenpih khuan om lo ahih manin a nuai-a a thudotte in ah kumpipa samin, kumpipa aw, i thukhun tawh kituak lo ahih manin na lawmngaihnu Simpson tenpih zaw ding na hiam, ahih kei leh na kumpi tokhum panin ah tuakkhia zaw ding na hiam ci-in a telsak ciangin England-te kumpipa in ah sun tawh zan tawh ngaihsunin a kumpi tokhum le a lawmngaih Simpson hong tawi khaikhai a, a tawpna ciangin ah a nuai-a thudot teng hong samin, bang le bang le i gam thukhun tawh kituak lo ahih manin ken ka lawmngaihnu Simpson tenpih nuam ka hih manin tuni-a kipan England kumpi tokhum ka nusia hi ci-in ah tokhum pan tuakkhia in a lawmngaih nuthawinu hong tenpih mawk hi. Tua bang lilian mah in ah tuni-in ah eite nuntakna sungah Ruth bangin Gentile mite namdangte i hih banah Satan adinga pat lianga a kipiakhiasa nuthawi nuntakna a tenpih dingin i Topa Jesu Khrist in lo neipa in ah a vantung tokhum vanglianin tuam, vantung mite in sun tawh zan tawh siangtho ci-a a pahtawina tokhum nusia in ah tuni-in Gentile namdang nuthawi nang le kei tenpih dingin ah leitungah Jesu hong pai hi. Ansang kaikhawmnu lo neipa zi a suah mah bangin tate an nek a ne kha lo ding, an phal a kaikhawm kha lo ding, ansang a kaikhawm kha bek, tate an nek a nengkia a ngak thei bek nang le kei in ah tuni-in Jesu Khazih i zi i suah theihna pen tuni-in ah eite hoih man, eite phat man hi loin i Topa Jesu Khrist i sungah a om itna le hehpihna, hotkhiatna hang ahi hi cih a kiphawksak nuam i hi hi. Tua manin ah tua Jesu Khrist hoihna hangin tuni-in nang le kei lo neipa zi i suah theih nadingin Efesa a lian 1 a neu 13na sungah tua Jesu Khrist i zuthawl piak a mang mi khempeuh, tua Jesu Khrist i dotna a sang mite khempeuh tungah Kha Siangtho in ah zuthawl hong pia in hong ciamteh a, Mangmuhna a lian 19 a neu 6 panin ah 9na ah ni khat ni ciangin meitungah zipipa mopawi kibawl dinga, ansang kaikhawm Ruth le mihaupa lo neipa Boaz a kiten bangin Gentile mi nang le kei nuthawi Satan adinga pat liangah a kipia khinsa nuthawi nang le kei in ah Lo neipa hi Jesu Khazih tawh meitungah ni khat ni cianginah zipipa mopawi a bawl dinga a ngakte hi hang cih tuninah tomno khatinah a kipulak nuam hi hang. I Topa Kha Siangtho inah mimal kim tungah telsiamna hong guan ta hen. Amen.